Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta invitá siguiente ora di programa, ora nos ta bai ta pasando ariba e promé grabashon di Al Caso pa 2021. Deseando boso tur un bon aña, yen di salud i hopi forsa pa un temporada ku nos tin ku bisa ku ta bai ta hopi difísil. Sperando pues lo kontrario, pero nos sa ku realmente ta spera nos temponan unda ku nos tin ku bai traha ku nan. Ora nos pasa riba 2020 nos ta mira un desaroyo interesante. 2020 tabata e aña unda ku praktikamente e henter e desaroyo di e Covid 19 a krea e impakto grandi na mundu. Nos sa ku for di 2019 Italia, Spaña, nos por a haña imágennan di hendenan malo den e práktikamente den e hospital sin kama, gewoon den e gangnan di hospital ariba abou abou na suela, unda ku hopi hende a fayesé na Italia ku un malesa nobo ku tabata deskonosé kon pa anda kuné. Aña 2020 a resultá den un aña eksperimental pa kon ta trata kuné, pero nos por a tuma nota di vários vakuna ku práktikamente ya ta riba e merkado pa 2021. Merka, Europa, Israel, mas ku un miyon di persona a wòrdu vakuná kaba, tin e rèkòrt mundial. Pero banda di e vakuna nos sa ku tambe tabata tin remedinan ku a hunga e ròl importante di game changer. Por ehèmpel, Remdesivir, trahá pa e laboratorio Gilead, a drenta den e panorama aña 2020 i tabata un remedi ya pa personanan hospitalisá den kasonan severo di covid ku por a yuda ku un 33% di alivio. E ta tabata loke tabata tin n'e momentonan komo komo desaroyo nobo. Pero segun lunanan ta pasa, nos por a mira ku un remedi ku ta ku tin añas ku ta eksistí ya pa dékadanan largu i ku ta hopi ekonómiko ta e anti-inflamatorio den forma di steroid ta dexamethasone. Dexamethasone práktikamente ta e e steroid ku a yuda pa kasonan di entubashon, pa kasonan grave di covid unda ku por a reverse den e kaso i redusí supstanshalmente e kantidat di mortonan. Dexamethasone a hunga un ròl importante i práktikamente hopi ekonómiko. Un otro ku nos no ta tende nada di dje ta favipiravir. Favipiravir na India kaba ta wòrdu duná i e ta un antiviral hapones ku a wòrdu diseñá pa influenza, a trese bon resultado pa Covid 19 den su fase inisial. Ta un tratamentu mas o ménos di 14 dia ku hopi bon resultado. E pregunta ta, ya nos ta wak Suramérika kaba Chile drentando henteramente nan drentando den e tratamentu aki di Favipiravir i kisas lo ta bon pa nos gobernantenan por tira un bista riba kiko Favipiravir por yuda nos aki na Aruba tambe. Nos ta sigui pues ku e programa di Al Caso i pues nos ta bai mesora pa e grabashon ku nos a realisá. Fin di aña pasá a konosé en bèrdat un situashon unda nos ta ariba e code yellow. E code yellow ta e kódigo gel ku ta duna nos e ranking di ta un pais ku poko kontagio i ku ta duna e idea di ta sigur pa nos viaheronan. Sin embargo, nos por a tuma nota, fin di aña atrobe e tendensia di hende, i aki na Aruba no ta diferente, pa nos aglomerá, agrupá, i ora ku ta kana ku cups den man ta duru pa kana ku mondkapje. I nos por a tuma nota di vários lugá ku a stende pa gara i grupo di hendenan den gran eskala. Ya nos por a wak 110 kaso, for di 20 kaso a kuminsá bai na 110 kaso, esei ta e kasonan di Pasko por ehèmpel, i ainda nos tin e kasonan ku tin ku sali di aña nobo. Asina ta ku nos mester konsientisá mas ariba esei. I pa mi por kontribuí un tiki na e pensamentu ei, mi kier djis pasa riba un notisia ku ta pasando n'e momentonan aki na Merka. Sí, na Merka unda Disney World ta, unda e pais, e ekonomia mas grandi ta n'e momentonan aki. Nos ta bai California y na California nos ta mirando cu practicamente ambulansnan, e operadornan di ambulans ta wordo bisa pa no trece pashent infecta cu covid cu no tin chens pa sobrevivi. No tin lugar na hospital. For di Pasco ta drentando den e hospitalnan un cantidad di 700 pashent pa dia, unda cu solamente 500 ta sali, pues kedando un excedente di 200 cu ta creciendo continuamente. Zuurstof a bira un commodity sumamente caro cu no por desperdici'e ariba un moribundo, sino simplemente ta duna tarea na hende pa selecta ken ta bay haña zuurstof of ken ta bay haña un cama. Ambulansnan tin cu keda cu pashent para cu ocho ora prome cu por haña entrada den emergencia. Esaki ta e situacion cu tin na California. Mientras tanto nos ta keda wak Covid como algo senciyo mientras cu a cobra bida di 50 persona na aña 2020. Nos ta bay trata e tema ey awe y mi ta di bay cuminsa cu un reflexion cu mi ta di bay lag'é na ultimo y mi invitadonan mas bien a pidi mi pa nos compartié awor aki. Y e ta bisa asina aki, Tin biaha ora di come ta sobra un pida pan y mañan ora nos mishi cune nos tin custumber di bisa, Hombre, pan ki ta duru. Y kisas e ta berdad. Y pensando ariba esaki, mi kier comparti un pensamento cu mi a lesa di e psicologo Wilder Hernandez y mi kier compartié cu boso. E pan no ta duru, duru ta pa no tin pan. Como hende nos tin custumber di keha y den mayoria di caso nos ta keha sin rason, sin sentido, pa coy kens of hasta pa egoismo. E pan no ta duru, duru ta pa no tin pan. Kico esaki ke men? Ku e trabou ku bo tin no ta duru. Duru ta pa no tin trabou. Ku bo outo dañá no ta duru. Duru ta pa no tin outo. I pa motibu ku e outo dañá anto awor bo mester kana bai wara bus, esei sí ta duru. No, esei no ta duru. Duru ta ku bo no tin pia. Duru ta ku bo no por kana. Come aros cu sardin no ta duru. Duru ta pa no tin cuminda. Pa perde bo causa den un problema di famia no ta duru. Duru y keremi cu ta hopi duru perde un miembro di bo famia. Pa por bisa un hende mi stima bo mientras cu bo ta wak-e den su cara no ta duru. Duru ta pa bo bis'é den su kahi morto òf na su graf, unda ku e palabranan ya no tin sentido. Pa bo keha no ta duru, duru ta pa bo no ta agradesido. Awe ta bon dia pa nos duna danki pa loke nos tin i no laga nos felisidat dependé di hende òf di kos òf di algu. Nos felisidat ta dependé di nos mes i di kon agradesido nos ta ku loke nos tin. Nos ta duna pues komienso na e programa i pa mi en bèrdat ku gran plaser mi ta introdusí mi invitadonan. Nos ta kuminsá ku lingwista i traduktor Ramon Todd Dandaré, komo tambe dòkter Jaime Falconi, semper t'ei pa duna nos un man ku e programa. Danki pa aseptá e invitashon. Kier kuminsá ta puntra en bèrdat boso opinion ariba e reflekshon ku nos a kompartí. Ramon. E ta un reflekshon, manera bo mes a bisa, promé ku mi sigui, bonochi na e televidentenan i tambe di mi parti un bon aña. Laga nos spera ku en bèrdat e ta un bon aña pa nos televidentenan, pa pueblo di Aruba. E ta un reflexion den sentido cu en berdad nos mester siña con pa midi cos den nos bida, con nos mester siña mira. e diferente situashonnan for di diferente ángulo. Un kos ta kere ku tur kos material ta loke nos mester, lubidando e aspekto ideal, e aspekto spiritual ku nos mester tambe. Fuera di pensa den material, pensa ku nos tin, nos ta biba den un mundu, ku nos ta biba huntu, serka nos aki na Aruba na un isla. E situashon ku a a dal nos aña pasá i ku te ainda nos ta den den dje, a mustra ami personalmente ku nos isla, nos nos pueblo, Den término general, ainda nos tin, nos ta biba den meskindat, nos ta hopi meskiño mi ta haña. Nos no ta mira e aspekto general, pero mas e aspekto personal. Mientras ku mi ta haña, por duna un ehèmpel, na momento ku a drenta den e pandemia, Gobierno di Aruba mester a yama tur partido politico sinta hunto, so nan kico nos ta bay haci. No kere cu ta abo so por haci tur cos. A nombra un team di crisis berdad, pero mi no a mira den esey e berdadero bista global di ban busca Tur e hendenan ku nos por sa ku por yuda nos pa sali for di e problematika aki, e krisis aki. Ke men, i p'esei e reflekshon aki, ya, no manera ta bisa, no ta kuestion ku e pan ta duru, esei no ta problema, problema ta ku bo no tin pan. Anto komo hende na e isla aki ami ta haña ku nos mester ora a partisipá mas konhuntamente. I esei ta loke mi ta kere te ainda nos tin chans pa hasi pa nos por hiba e isla aki pa sali for di e crisis aki. Pasobra e crisis aki no a pasa ainda. E echo ku na na februari nos ta bai haña e vakuna, esei no ke men ku nos a pasa e crisis. Nos a resolve no. Nos ta resolve, korekto. Pero e crisis no a pasa ainda i Ken sa te ki tempu nos lo tin e crisis aki? Ke men ban reflexiona mas riba con pa yuda otro, con pa participa cu otro den e e bida aki. Esai ta mi pensamento a base di e reflexion aki. Bon di mi banda tambe feliz aña nobo Rafael, profesor Ramon, pasobra Ramon tabata mi profesor na Colegio Urbano, un di mi promenan di spañó. Pero en todo caso e reflexion cu bo a trece padilanti ta pas precies den loke mi pensamento di e ultimo tempo, no no awe o ayera, ultimo añasnan. Mi ta cu pensioen, dus e ta duna mi ora e posibilidad pa bay compara. Pa bo compara semper tin problema den dje, no? Pasobra cu kico bo ta bay compara? Nos konosé e storia di Ramon. Dus un buki a wòrdu skirbí riba e bario unda Ramon a lanta, tras di La Moderna. Bon, mi konosé e bario ei pasobra mi no a mi no a nase mucho leu fe nan. Anto loke loke nos tabata ripará ta e tempu ei Ke mundu tabata hopi chikitu. Mi mundu tabata ta nos kas patras di postkantoor. E tempu ei no tatin postkantoor ainda, ta un vèlt di bala. Nos ta tunga futbòl, beisbòl, tur kos riba dje. Mi e misa ta serka. Sapatero ta einana mes, pasobra nos ta tin un sapatero ku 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 ta ta tremendo. Skol, La Sala College, Dominus College ta einana mes. Dus i Aruba Juniors un tiki mas leu. Ora bon Aruba Juniors, pa nort di Aruba Juniors ta mondi tabata tin. Dus no ta tin nada mas e bandanan. Dus kiko ta pasa? Ku na e momento ei bo bo refleho, bo reflekshon di mundo ta limitá. Dus bo sa ken ta bo bisiña, bo sa kon pa anda ku bo bisiña, bo sa kiko ta pasa. Awor derepente mundo a eksplotá. Entonces nos ta bibando awor aki den un mundo completamente diferente. Si awendia ami mester a escoge ki estudio lo mi a sigui, lo mi tin un problema grandi. Pasobra bo tin asina hopi posibilidat, mientrastanto ku serka nos den pasado e posibilidat ta limitá. Bo ta sea bo ta bira dosente òf bo ta bira bo ta bai den polítika òf bo ta bai bira dòkter, dus abogado. Dus e ta ta limitá, tur kos ta ta limitá, e eskogensianan ta ta limitá. Awor aki e ta El a wòrdu amplifiká di tal forma ku el a hasi difísil pa hopi hende. Dus, si e normal nobo ku nos ta papiando di dje tabata ta mi normal normal dia ku ami ta ta chikito. Dus, fakansisnan, ta ken ta bai fakansi bai biaha bai afó? Ta tin plaka anto i no ta tin e posibilidat. Maske mi un reflekshon tambe den durante di e último dianan di aña, Baimento bishita, kiko fin di aña ta signifiká pa nos? Dus e ta un chèns pa bo bai bishitá bo wela, di mi wela ku ta na bida ainda. Pasobra ku promé ku esei, kòrda bon, bo tin mester di un outo, anto nos a ta seis ruman, pero asina bo ta tin famianan ku ta tin diesdos, diestres, dieskuater ruman. Kon bo ta hinka nan di un auto bai saka bo wela? Mi wela ta ta biba na Tankilender. Pa nos e tempu e Tankilender ta uuh masha leu mes. Dus awendia e ta gewoon bo ta jog bai Tankilender. Dus el a kambia por kompleto. Anto e komparashon ei ta loke mi ta kere ta importante. Anto esei mi ta kere mi kere a puntra abo mes Rafael tambe pero Ramon. Pa mi e e e e mas importante ku tur ta Bo mester bai bin ku un definishon kiko bo kier men ku e situashon aktual i den futuro. Ami a wòrdu kriá ku e quote, e dicho, Nos ta trahando duru pa krea un mihó mañan pa nos yunan. Awor, nos no definí kiko ta e mañan, Pasobra loke nos a hasi ta ferwè nos yunan di tal forma ku despues el a bira un problema grandi. Anto mi ta simplemente trese un sifra, si 80% di e muchanan ku ta bai studia na Hulanda ta faya, no ta no ta kaba na estudio, e ta un problema. Pero dus kon nos ku tanto posibilidat ku nos tin tòg no a logra loke den pasado ku ménos posibilidat sí nos a logra? Esei pa mi ta eigenlijk e pregunta kardinal i esensial ku nos mester buska un kontesta p'e. Televidentes, bo ta skuchando bo programa Al Caso. Nos ta bai den nos promé break. Awe nos tin dos invitado ku nos tin práktikamente dos era di eksistensia. I pa nos por papia for di e ángulo ei i mira en bèrdat kiko Of unda mundu ta bai i anos aki na Aruba unda nos mes ta bayendo, unda e balornan realmente mester ta. Esei i mas ora nos ta bek. Lo bai leu. Ora ku ántes papel di koper tabata ser kambiá kada 5000 kilometer ku kada service. Awe High Performance ta hasi ku e motornan bira hopi mas eksigente riba su apluknan. Platinum, ku tin un durashon di bida di 96000 kilometer. Nos tin tambe e dòbel platinum ku tin un durashon di 150 mil kilometer. Siguiendo pa e V-Power ku tin mas spark pa e motornan street legal. I nos tin e dosnan kinanan ku ta Iridium i Laser Iridium ku ta seis biaha mas fuerte ku dòbel platinum. Spar gasolin i tempo i alabes protehá bo motornan ku high performance spark plug. Ban komprendé algo bon. Ora ku 30 tune-up bo mester a kumpra 120 sparplug di koper, awendia ku solo 4 sparplug iridium e ta wanta bo te ku 150 mil kilometer. Available na JR Auto Center. Bo auto ta mas ku un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa hasi mudansa, e ta bo baby stimá. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servisio total. Nos ta bo konsehero, nos ta resolvé bo problema i si mester buska den purá, nos ta express mail for di kualkier destino. Papa. Mami. Papa. Mami. Kai. Kai. Tire, tire, tire na JR Auto Center cu e miho prijsnan na Aruba. Passenger tires, low profile tires, truck tires y mas. Na JR Auto Center. Nos ta den tempu di awaseru i algu ku por pasa riba kareteranan ta algu ku yama hydroplaning. Esaki ta ora e awa ta laga e taira pèrdè kontakt ku e kaminda. Kon pa bo evitá esaki pasa ta no kore hopi duru, máksimo 45 kilometer pa ora, no brek abruptamente i zòrg pa bo tairanan ta den bon kondishon ku sufisiente tire tread. Awor ki mi ta bai mustra bo kon bo por chèk e tire tread bo mes na kas. Sigui ku mi! Un manera pa bo chèk si bo tire ta muchu gastá ta ku un sinku sènt. Bo ta hink'é den e tire tread i si e no ta yega e eskudo di Aruba, esei ke men ku e tire tread ta ménos ku sinku milimeter i e ta muchu gastá pa asina evitá hydroplaning riba kaminda. Pasa na un di tiendanan di JR Auto Center i kumpra bo tire nobo. Nos ta sigui pues tratando y haciendo un análisis ora cu nos ta compara con chikito mundo a bira. Pero en berdad nos ta wak un comportacion di humanidad dilanti un pandemia. Te kere pandemia a bin siña nos hopi cos. En berdad tambe a bin mustra nos e relacion cu tin entre hobennan cu e mayornan. Hopi ta esnan ku ta aktua na un manera iresponsabel ora ku nan tin hende grandi den nan famia ku ta den e grupo, den e kaso aki delikado. Sinembargo ta aktua komo ku ta un grip chikito e kos aki ta. Ora ku nos ta mirando mutashonnan ta tumando lugá di covid diesnuebe. Hopi aplauso tin pa e vakuna y cu pronto na februari e prome vacunanan na Aruba ta bay wordo cuminsa duna. Pero nos ta tende noticianan den e lehano, den e caso aki Africa, unda tin un mutacion cu ta menasa cu ningun di e vacunanan aki kisas por bay stopi. I asina aki tin kantidat di kos. Pero finalmente nos ta mira ku nos por a logra for di baha di 2000 i piki kaso, nos a baha te na 70 kaso. Aruba a bira e mofa di isla manera Kòrsou, unda na radio ta wòrdu tildá pa bo keda bo atras na kas, komo si fuera tabata tin hopi pa bisa. A tuma un akshon i a bah'é te na 70, responsabelmente. Awor e papelnan a invertí. Kasonan ta yanan. Nos a yega 70, nos a kere ku kisas nos ta bai yega i mantené, pero ya nos ta mirando kantidat di numbernan ta bolbe subi. Pero kiko ta e kambionan ku a hasi nos diferente? Kon unda e e e rèspèt ku e arubiano bieu tabata tin, e trabou duru ku e arubiano bieu tabata tin, ku a forha i a krea e isla ku nos tin awe? Ke a pasa ku e atitut ei? Awor ei den e pausa, Ramon ta bisa nos asta ku el a mira hende bin Feyenoord ku buriku playa. Mi ta sigur abo a wak hopi mas ku mi, Ramon. Unda bo por aloká realmente e deterioro ku nos tabata tin komo humanidat, pasobra ta henter mundu ta den esaki. Wak, den kurso di historia, semper despues di un krisis, Bo tin un sorto di di ekspanshon di pensamentu, laga mi mester asina, di pensamentu, di otro pensamentu ku bo ke bai pa mas o menos no eksistí loke a kaba di eksistí. Anto, por ehèmpel, loke Jaime a trese padilanti awor ta ta hopi bálido, e ta bisa nos, e generashon di mi i di Jaime nan tambe, nos no ta diferensiá asina tantu tampoko di edat, e ta ta un generashon. ku a kaba di pasa un situashon problemátiko di pobresa, di difikultat na kas, anto kon bo ta reakshoná? Un dado momento bo ta reakshoná ku bo ta bisa, bo sa kiko, ami no ke pa mi yunan sinti loke mi a sinti, ami si no ke pa mi yunan pasa un dia ku hamber, ami si no ke tal i tal kos. Bo ta bo ta bai nèt lo kontrario i tin biaha esaki a bai den e generashon di nos, bo a bisa ku ami ta di e generashon di kuarenta, E mi yunan ta muchanan awor ki di kuarenta i piko, e mayor kasi sinkuenta aña, pero a kuminsá un bida di nos kaminda ku nos ke duna nan tur kos. No tantu ku nan a pidi, sino ku ta nos mes a duna nan. Exacto. Nan no a grita mi bisa mi mi mester tal kos of mi ke esei mi ke i no esaki. No, sino ku abo mes a duna nan, bo kier a duna nan e Loke a placer nos, grandi. loke a nos no por a haña, anto nos kier realis'é den nos yunan. Den nos yunan. Sí. Bo mira? Anto esei ta loke a pasa, mi ta kere Jaime, ku un dado momento e muchanan di e generashon ei a haña tur kos manera di un teblachi, ku nan no tin mester di wòri muchu, Ya, i esei nan tambe lo a pas'é pa nan yunan, no? Ku, ya, nan ta bisa, Bon, ami tin nada di hasi. Mi no tin mester hasi nada, solamente hasi tur kos pa mi. Anto, mi ta kere einan e problema ta sinta. Anto nos ta bai wak e ora di pa futuro kon nos ta bai hasi pa ku nos nos isla, ku nos pais. Un aspekto tambe importante den esaki ta Kiko nos ke ku nos enseñansa? Einan e problema tambe ta sinta. Nos ta keda para ariba, por ehèmpel, si mi bin atrobe ariba mi mi Expertise. problema, mi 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 problema mas grandi, no? Pakiko nos ta keda para ariba ku nos mester duna nos muchanan enseñansa na hulandes? Nos ta probá ku un mucha ta siña muchu mihó ora ku e haña enseñansa den su propio idioma, ku e por sigui desaroyá su propio idioma i djei nan ta bai siña otro idiomanan tambe. Pero nos ta keda para riba ku no, mester ta na hulandes. Meskos por ehèmpel pa loke ta e studiantenan na Hulanda, no, masha aña, por ehèmpel den e kaso aki no na Hulanda, pero pa ipa mi ta bisa nan tende, Hasi enseñansa na ipa sinku aña. No, no ta keda pará riba ku ta kuater. I e gran mayoria di studiantenan ta kaba den sinku òf seis. Tòg. Tòg, klaru. Ke men, nos mester purba mira, no, e kiko ta, kiko ta, ta tin un pensamentu ku mi a lesa poko dia tambe entre e diferensia entre kiko ta útil i kiko ta balioso. Anto ami ami ta pensa útil ta hasi enseñansa sinku aña, pasobra lo valioso ta ku mas hende lo haña e ora mihó enseñansa i nos tin ménos pèrdida di di persona di estudio. Esei esei ta un un pensamentu ku mi tin ku mi ta kere nos mester kuminsá Purba anto, bisa, ban mira kon ta kambia nos situashon pa mihó i no pa pió. Anto aki mi ta bisa tantu enseñansa na kas, edukashon na kas, komo nos enseñansa formal mester kambia, mester un kambio. Osea, Esei mi ta kere ku lo mester por yuda nos pa futuro. Mi kontesta riba bo pregunta ta, Rafael, kiko ta hasi ku e situashon a kambia? Dos. Unu ta ekonomia drecha. Mi ke men, ami ta kòrda tempu ku mi tata, ku tabata polítiko, tabata ta kore kampaña na nòrt, anto bo ta tin e parti, ban bisa di Kamai bai mas pa nòrt, no ta tin koriente. Dus ta lanterna ta traha kuné. Hopi di e muchanan mi ta gosa nan, anto mi ta wak diferente di nan a yega na posishonnan haltu. Tabata kana bin Feyenoord bin skol na playa. Dus bo sa e e e ekonomia drecha, dus situashon a bira un tiki mas mihó, danki Dios, mas kómodo, pero e problema básiko pa mi ta entitlement. Wak, nos tin awor aki e pensamento ku nos tin mas derecho ku nos tin deber. Bon, semper bo ta wak e joke, bo ta wak e cartoonsnan unda ku bo nan ta buta kon enseñansa tabata antes. Si bo habri bo boka ku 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 bo dosente, nan ta pasa bo un linial, ora bo yega kas bo ta haya faha tambe. Awor aki bo ta wak ta e mayor ta bin zundra e dosente. Dus, bo sa, e kambio ei, poko poko el a drecha, di ke men e kasnan a bira mas chikitu, menos yu, dos yu, tres yu, dus bo ta tin mas posibilidat, pero e no a duna nos e entitlement. Nos a, nos generashon, mi generashon, baby boomers, ta tine muchu mas mihó ku e generashon promé ku tabata ta, ban bisa e ta teme e silent group, ku ku a traha masha duru mes pa por a build up. Tempu ku mi a bai studia na Hulanda, i mi ta tin dos ruman ta studiando kaba, mi a bai ku un maleta ku paña. Dus den e maleta ei tabata tin hinká, ban bisa e slopi ku e laken ku tur e kos. Ta tin hinká bo kamisa, bo, anto e úniko kos ku mi por mester a kumpra i ku mi ta tin plaka p'e, tabata ta un jas, un winterjas. Mi semper a kumpr'é na zomer pasobra e ta mas barato. Bon, pues awendia mayoria di e muchanan, nan mayor ta bai ku nan, traha un neishi pa nan masha bunita mes, esei ta si nan por, pasobra ta difísil pa e kamber awor aki. Anto, si bo skucha e muchanan ku a bin, e e studiantenan ku a bin promé ku mi, i Ramon por komentá esei pasobra el a hasi e kaba, ami a studia na, mi a bai Nijmegen, nan ta ta keda seka un hospita, anto bo si bo ke bai baña, bo tin di bai baña gewoon na un badhuis, esei ta gewoon, bo tin di subi bisikleta bai baña, Dus entonces de tur ora y e comemento tabata full diferente di loke nos ta tin costumber di dje. Pues e ta ta un situacion diferente na unda cu bo ta ta añora pa bay bek bo bo isla. Pero awor aki e situacion si si bo traha un neishi pa mi bunita na mi cas na Aruba, bo traha un neishi bunita pa mi na mi camber na Hulanda, Unda e ambishon ta bai keda e ora pa bo bisa, Ey, mi mester por yega mas leu, pasobra bai riba un teblachi to. Dus e entitlement ey, e entitlement ey ta esun ku ta trese kon muchu mas difisil. P'esei mi ta bolbe ripití, nos a, nos no a definí korektamente kiko nos tabata kemen ku un mihor mañan. Pasobra si nos a definiele ten un mihor mañan ta nifiká Bai mula bo kurba. Bo wende? Dus, si, si, si bo tin problema na skol, na kas bo ta haya dòbel. Ama lanta den e tempo ku si bo hasi, i nos a ta siña masha hopi mes, malkriá riba kaya, wachòt bo ta haya klap di, di e bisiñanan, i ora bo yega bo kas bo ta haya dòbel tambe. Sí, korekto. Ki mishi bo bo spijbel. Pasobra asina e tempo ei ta tin muchu telefon, no? Ke men spijbel E frater, amo bai skol di frer, di bia i e mende en ta bel, nan ta bel bo kas. Puntra bo bon, unda, unda Naim a keda. Bo wende? Dus, ta ta sosode yen e kos, ta bèrdat. Pero, obviamente, e tempu ei ta tin kuantu? Kuarenta, sinkuenta mil hende na Aruba. Awor aki nos tin shen i binti mil, sin konta e otronan ku tini. Dus, e ta, e ta un faktor importante, pero Nos a lubidá manera Mo a bisa, en bes di nos kuminsá pensa riba, bo sa, empatia, kon nos por ta huntu ku otro, nos a kohe kustumber hulandes di privacy. Pasobra privasidat ta bin ke men, na Aruba antes si mi ke bishitá Ramon mi ta yega serka dje anto nos ta sinta kombersá, si mi kier, si e kier òf no. Awor aki bo tin di bèl di antemano ta puntra Ramon, hey Ramon, bo ta na kas? Pasobra pa mi mester ka bo. Wak, obviamente e tin su su benefisionan, pero Hopi di nos kustumbernan a kambia, anto nos no sa kon pa dil kuné. Sa tin un aspekto hopi importante ku ora ku bo analis'é, bo ta mira ku por ehèmpel ora bo ta mira un adikto i ora ku bo ta mira un alkohóliko, tin hende por bebe tur siman, ma sinembargo e no ta bira un alkohóliko. E diferencia cu ta haci e e cambio ey ta e compulsividad den e persona. Ora un persona ta compulsivo, kico compulsivo ke men? Ta cu loke mi kier, mi kier e awo. Anto di un manera mundo a cambia su DNA y e compulsividad a bira parti di nos di nos DNA. Ora cu antes bo mester a traha bo cas, warda, traha riba bo forsa te ora bo yega bo rembal. Cuanto sparmento, cuanto man di famia ta bin hunto pa bo por yega na esey. Pa despues bo por bay banco. Mientras bo no yega einan banco, no tin importa mes. Kòrda kumpra un outo, bo mester tabatin un binti, bintisinko por siento di e balor di e outo pa bo haña resto, fiansa. I asina ki kantidat di kos. I manera Ramon ba bisa ku nos kier a, den e kaso aki, duna na nos yunan loke nos a sinti ku a wòrdu negá na nos. Ku nos no ta tin. Kreando un daño asina grandi. Ku no ta tin. Un ofisina di un abogado ku tabata den partido berde, den su ofisina e tabata tin un dicho ta bisa, Dios duna mi poder pa mi no kita e opstákulonan for di e kamindanan di mi yu, for di e kaminda di mi yunan. Duna mi e forsa pa mi no kita e opstákulonan for di kaminda di mi yu. Ora bo para lese bo ta bisa, Homber, ta un persona Ke men mal hende. Pero ora bo mira kuantu enseñansa tin den esei, bo ta wak kon fout nos a bai ku nos yunan. I awe, bo bisa un, bo bisa un hoben, bin traha pa mi, mi ta paga bo diesun, diesun florin pa ora. Diesun florin? Mi tin un iPhone di mil i piko florin, ruman. Unda bo ta kere mi ta bai traha p'esei? Mi sa Ramon kon bo ke amplia riba dje. No, mi ta, mi ta hari pasobra mi, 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 mi tambe ke duna un aspekto di e, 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 kon kos a kambia, bèrdat? Mane Jaime ta bisa, kos a kambia masha hopi mes. Nos tabata un pueblo, laga mi bisa bèrdat, trahadó. Nos tabata buska tur manera pa, pa, pa traha, pa, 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 pa tin algu, pa un mihó futuro, pa un mihó mañana. Tempu ku ama kaba, mi no kaba, mi a bai kolegio berdad, pero mi a keda sinta den derde HBS, anto mi a bai bek Dominicus College, kaminda ku Jaime tambe a bai prome. I na Dominicus College mi a kaba Mulo e ora ei. Ora mi a kaba Mulo, na aña 62, mi a bisa mi mama nan un yotin, Un yotin, sinkuenta, por ta hopi yo no sa kita un yotin, sinkuenta sèn. Pa mi por a bai San Nicolas. Claro. Pa mi kohe un taxi, loke nos ta yama tempu taxi, den kaya. Anto pa mi bai San Nicolas, pa mi bai Lago. Anto na Lago mi a bai Marine Office. Tabata e ofisina ku tabata handle ku e tankernan. Anto mi a bai sa ku meneer, mi ta kòrda meneer Surnami ta ta. Anto mi a bis'é, bo sa mi ke Subi un tanker pa sikiera mi por yega Europa. El bisa mi, no worry. Bin tal dia. Pasobra nos tin telefon na kas, bo mester yama mi na telefon na kas. Manda mi un WhatsApp. Bai tal dia, el di ku mi, dia dia diesinku di sèptèmber bo ta biaha. Bo ta bai riba tal tanker. Ta kòrda nòmber di tanker, Nordnes. Bon, subi Nordnes, mi a topa tres mucha rubiano mas, nos a bai. Ora nos a yega Malta, nos a pasa Malta prome, di Malta nos a bai Naples, na Italia, anto djai nos a kohe un trein bai. Ora ku kada hende, ora ku nos yega Hulanda, nos yega, mi ta kòrda nos yega Roosendaal, kada un di nos a kohe su kaminda. Ama bai Eindhoven, esun otro a bai Amsterdam, e otro dos a bai Utrecht, of un lugar na Utrecht, Leersum. No tin Arubahuis, no tin grupo ta warda bo na Schiphol, no tin nada palabrá ku niun hende. Unda bo ta bai? Kon bo ta hasi? Pero bo tin e e deseo ei di bira algu, di hasi algu. Kende bo ta bai anto bo ta bai lucha. Loke mi ke brinka esaki ta e diferensia grandi entre kon nos tabata biba e tempu aya, kiko tur nos mester hasi, no? Anto awor ku tur, i loke Jaime bisa ta hopi hopi importante, ku tur e fasilidatnan ku tin awor, anto hopi bia nos ta repará ku anteriormente tabatin Lo mi no bisa ku mas hende tabata kaba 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 nan studio, pero pasobra ku tabatin manera un mihó ratio di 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 estudio ku awor aki. Televidentes, bo ta mirando bo programa Al Caso, en berdad nos ta deleitando ku e storia ku Ramon ta konta nos, i en berdad ta kompara kon fásil, kon fasilismo berdad tin pa nos siudadanonan. I ku esaki den mente, mi kier kòrda tur hende ku en bèrdat hopi hende wak aña binti binti komo un aña difísil i duru. En bèrdat hopi negoshi haña hopi kontratemponan grandi. Pero ainda 2020 por wòrdu konsiderá komo aña di e baka gordo. Kiko futuro ta trese pa nos? Ramon a tres'é bon dilanti awó, awó e situashon ta kuminsando. Esei nos ta bai trata i mas ora nos ta bèk. No bai leu. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. JR Auto Parts, situá na JR Auto Center na Santa Cruz ku un surtido grandi di shock absorbers KYB pa tur modelo di auto, piesanan mundial manera Namco, NP, W, G, M, B i asina un kantidat di nòmbernan prestigioso mundialmente. Kumpra ku konfiansa tur bo piesanan na JR Auto Center, tur ta ku garantia i ademas JR Auto Center tambe ta duna bo garantia riba bo piesanan eléktriko, alternators ku garantia. Kumpra, kumpra ku konfiansa pasobra JR Auto Center ta respaldá kada piesa ku bo kumpra. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largu. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura Ku solamente yerbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerbe artifisial ta na JR Auto Center. Nos a sigui pues trata e tema interesante ora ku nos ta pasa riba antaño i kon kosnan a kambia. E ultimo parti di e programa nos a bisa ku bèrdat aña 2020 a pertenesé ainda n'e aña di e baka gordonan. Pa hopi kompania ku ta direktamente ta duna servisio na turismo, ban tuma e músikonan por ehèmpel, a haña un sla di nan bida ora ku niun florin a drenta nan kuenta. Aña 2021, sinembargo, nos sa ku e efekto ekonómiko ta bai kuminsá demostrá su konsekuensianan. Ku nos ke ta barko di mal nobo? No. Pero nos a pasa den temponan difísil. Aruba a pasa den temponan asina difísil ora ku refineria sera ku práktikamente bo por a drumi riba kaminda ku no tin outo ta transitá. Hendenan a bai na gran kantidat. Hendenan a bende nan propiedatnan por nada. I asina aki mi por keda. nombra. Pero e aña 2021 ta bai ta un aña sigur di politica, di eleccion, pero ta bai ta un aña tambe unda cu nos, cu kisas ta bai conserva nos trabou, por tuna nos e oportunidad pa por eherce compasion, pa por yuda esnan den necesidad. Y finalmente no tin un gratificacion mas grandi ora bo ta duna un man na esun cu tin mester. Nos ta bay tin e oportunidad ey. Si bo mira e balornan cu esey ta bay sembra bek den nos como pueblo, ta impagabel. Ku nos por bisa, nos tin ku gradisí na pandemia, kambionan grandi ku ta bai tuma lugá ku nos komo pueblo. Si ta asina, so be it. Nos sa kon Ramon bo por agregá na dje. Tokante esaki, semper mi a pensa, bo sa antes mi ta ta mesora drenta skibi, awor mi ta lag'é pa otro hende i publiká. Pero for di promé instansia, M'a puntra mi mes, dikon gobierno di Aruba ta eksihí di su trahadónan, di e ámtenarnan, di su pensionadonan pa nan kolaborá, pasobra nan tin nan manera di bisa nan salario sigur, nan tin nan penshon sigur. Pero dikon no a pidi solidaridat di parti di e komersiantenan ku si a sigui traha? No, bo comprende? Esnan ku si a sigui traha, e supermerkadonan por ehèmpel, ku a keda traha i a keda ta gana plaka. I pa kolmo tur kos a bira mas karu. Pakiko no buska un fondo di solidaridat di bèrdat for di tur esnan ku tin sierto entrada? I den esei bo tin e komersiantenan tambe. Nan tambe tin sierto entrada, awèl oke, shownan bosonan ban yuda pa nos, pa esnan ku no tin, ku a pèrdè trabou, ku no tin òf ku a baha nan entrada, ku nos por yuda nan. A bo mesun trahadornan tambe, no? I bo mes, klaro, klaro, tambe. Bo por bisa boso kiko, no preocupa pasobra mi ta mi ta yuda e mi propio trahadornan. Pero no a haci esai. I mi mi no ta comprende dikon, pasobra mi ta acorda ku na aña 85, tempo ku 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 lago a sera, ku a bin e a bin un fondo di solidaridad. I tur hende a aporta na dje. Awor dikon den e kaso aki no? Mi no mi no tin idea. Pero mi ta kere ku ta importante mirando loke ta bai bin, pasobra ta bai bin temponan hopi difisil, sigur sigur pa nos, i ta bai tuma tempo prome ku nos yega kaminda nos tabata aña pasá januari, februari, ta bai tuma basta tempo, un desaroyo ku ta bai tuma su su tempo. Ban yuda otronan, esei ta mi pensamentu. Ta manera ku nos por, ami por ku penshonado nan a kita mi sa kuantu por siento di di mi bonus, talbes nan ta bai kita un tiki mas, mi no sa, pero otronan ku tambe tin entrada pidi nan tambe. Esei ta. Bo sa, bo sa Rafael, aña 2021 lo supuestamente mester ta e aña di rekuperashon. Esei ta e palabra ku ta wòrdu usá último tempu hopi. Pero loke atrobe mi ta sinti falta ta Definí pa mi kiko bo kiko ta nifiká rekuperashon. Pasobra si nos kohe diferente aspektonan di nos di nos bida, pa promé nos komportashon. Nos a ripará ku den e pandemia ku nos komportashon no tabata esun mas responsabel ni síviko. Bon, dus kiko nos ta bai hasi kuné? Esei un crisis team ku tin dòkternan, ku tin diferente spesialistanan no ta bai ta adekuado. Mas skirbi diferente biaha, bo mester un gedragstherapeut, bo mester un hende ku tin eksperiencia i ekspertisio riba tereno di komportashon, anto wak kiko bo por hasi pa bo duna trese un diferensia, un diferente opshon. Awor, E di dos aspekto ta kon e vírus ta bai desaroyá su mes. Nos ba papia kaba di e mutashon ku ta tumando lugar, nos ta buta nos speransa 100% riba e bakuna, pero mi ta skuchando un eksperto merikano ayera na televishon, anto el a bisa wak, si nos Merka tin 331 miyon hende, Pa nos yega na un groepsimmuniteit, unda ku bo por kontrolá e plamamentu, bo mester di ongeveer 75% di bo hendenan mester ta imunisá. Esei ke men 240 mion hende. Awo, si bo kier yega na 240 mion hende, bo ban bisa bo ta bai bakuná un mion hende pa dia, loke ta hopi. E ta bai dura bo ocho pa nuebe luna. Dus e no ta bai ta mañan ni otro mañan. Esei ta sin ku nos sa ainda e komportashon di bo defensa, kon largo e defensa por ta bai ta i kiko e ta, kon kon bon e ta bai ta. Esei ta unu. E di dos ta ekonomia. Banko Sentral a bisa ku rekuperashon ta bai dependé di turismo. Awor e turismo di nos americano. Anto Merca awor ki manera pa trece pa dilanti California. Merca ta pesta di e virus. Dus Merca ta bay ta sumamente cauteloso pa con e ta bay permiti hende bay cierto caminda. Bon. E di tres ta bay ta e acuerdo cu awor a firma cu Holanda. Coho ta bay bin. I koho no ta bai bin p'e duna nos mas plaka, bon e fiansa, koho ta bai bin pa bisa austeridat. Bo nos mester bai bin ku medidanan pa nos por kontrolá i stabilisá ekonomia. Ke men, einan trobe ta bai bin èkstra problema. Na final, anto esei ta e aspekto i p'esei m'a haya e e e komienso di e poesia ku bo a trese padilanti, e reflekshon. P'esei m'a haya importante pasobra pa mi e solushon ta komunitarismo. Dus, si Ramon konta bo, si buska e buki pa lesa kon e bario ku ta ta konsistí di diferente kultura tabata ta konbibí ku otro sin ningun problema i a keda amigo pa resto di nan bida. Un di nan ta mi bròder Francis Saladin. Mi a bisa el, Hey, Ramon, Dandaré a papia kon bo ta biba. E Francis a kuminsá ta konta mi tur e storia, ta bèrdat, ta. Dus, bo ta ripará ku si bo no tin e komunitarismo, si bo no ta bisa bo sa kiko tende e e mi ruman e e Ramon no a bin di Riwacha, mi mama ta di Santa Marta. E tempo nei ta tin un nukleo kolombiano di kosta, di kosteños, ku ta ta hopi será ku otro, yuda otro. Hopi di nan a bai bèk Colombia. Dus hopi no a keda. Na yunan ku a keda, kasi tur ku mi konosé a logra un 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 bo bisa desaroyá nan bida den nan porvenir muchu mas mihó. Dus e komunitarismo, bo no ta laga mi na kaya. Ramon a bai Eindhoven seka por ta un hende ke konosé. Pasobra. No, no, no. Mi ta tin adrès di un un famia. Anto mi a bai seka nan. I nan si telefon, mi a yama nan, anto mi a bisa nan, bo sa, tal hende nan i boso adres, boso nan ta kere boso nan ta asepta mi pa mi bin serka boso, anto djai mi ta mira kon mi ta sigui mi bida. Nan a bisa mi si, bin. Komunitarismo. Dus wak, na un sierto momento, si nos no logra trese esei bek, no, pasobra manera mi a bisa bo, si bo tin entitlement, si bo tin privacy, anto na e momento ta los bo ta los for e otro. Bo no ta yega serka otro tu bisa, Ramon ta bisa den kuminsamentu, e komienso di e pandemia, lo bo por a bisa pakiko e partido politiko no bin huntu, pasobra ku nos ta pensa den entitlement, nos ta pensa gewoon den interes personal i no general. Anto si na e momento ei bo no pensa esei, anto e ora E e e 2021 ta bay ta hopi skur. Korekto. Un aspekto hopi importante sigur pa kuminsá kuné den e promé programa di Al Caso ta kon dispuesto bo ta pa tuma e vakuna. Nos sa ku ta bin tin un kampaña mundial ku ta bai kontra e vakuna ku tur su e konsekuensianan. Nos ta lesa di notisia ku hende ku haña vakuna fayesé. Pero en berdad mi ke comparti loke un dokter a comparti cu mi, por cierto fin di aña, uroloog, cu el a wak un mucha bon di salud, bon bon, mucha di nuebe aña, den su flor di su hubentud, di su niñez, sin falt'é nada, a tuma un vacuna y practicamente e mucha ey a bira completamente inutil, a keda den un stoel, den un rolstoel, cognitivamente no tabata tin capacidad mas y expertonan a bisa cu esey ta e prijs cu nos ta paga pa un vacuna, cu tin algun hende lo bay tin un efecto radical. Pero ku lo tin di un miyon, un den un miyon, e 999, 999 a skapa. E hóben ki tabata e víktimanan ei. Pero mi no sa, Jaime, kon bo ta sinti tòg den pueblo e disposishon di hende pa tuma e vakuna? Bo ta tin hopi duda, anto e hopi duda ta basá ariba ariba Fake news tambe, no? poko informashon, poko informashon, fake news, anto pero tambe e e e duda pasobra ta wòrdu bisá ku e e vakuna a wòrdu desaroyá demasiado lihé, loke no ta bèrdat. Wak, e poko dia pasá un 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 amigu makamba di mi a manda un un post riba Facebook ku el a di un di un kinderarts holandes. Anto e kinderarts a bisa, nos tin problema ku e bakuna. Bon, por ta bèrdat, pero e di, nos ta biaha, anto si nos bai un pais manera Afrika òf Latinoamerika, bo ta bo ta laga nan spuit bo kontra gele koorts, Bo ta usa gewoon remedi kontra tuberkulose, bo ta usa remedi kontra hepatitis B, bo ta usa píldoranan kontra malaria ku ta duna bo side effects i nos ta tum'é sin ningun protesta pasobra nos ke biaha. Awor aki ku ta ku ta konserní nos salud i di e hendenan rònt di nos, derepente nos tin problema. Wak, e e bakuna e bakuna si e bin ami lo tum'é. Pakiko mi ta tum'el? Pasobra bo tin dos tipo di vakuna. Bo tin un vakuna ku ta nan ta yam'é relativamente nobo basá riba e e e parti hereditario di e òf genétiko sòri di e di e vírus, dus e messenger RNA, i bo tin esunnan antiguo e vector techniek ku bo ta usa kon un un vírus ku ta un tiki mas ménos aktivo. Awor Ainda tin preguntanan, pero e mes un tecnologia aki di messenger RNA ta wòrdu usá pa un tempu kaba den kanser. E ta wòrdu usá un tempu kaba den sierto tratamientonan, dus e ta den desaroyo pa un tempu largu kaba. E no ta nada nobo. Pues, den momento ku bo tin awor aki un ekonomia, si nos kohe Aruba, un ekonomia ku ta morto, Ku pakiko? Pasobra ku kada bes e kantidat di kontagio ta oumentá. Si bo ta wak ku sinkuenta hende a muri, sinkuenta hende ta hopi, no? Dus, pero si un mes a muri, pa e famia e ta un sla duru. Esei ta loke bo a bisa tambe den bo den bo den bo reflekshon. Dus e ta un sla duru. Pues e momento ei ku tur bo duda, bo mester puntra bo mes, Kon ami ta di salud, pero tambe kon mi por komportá e komunitarismo, no? Kon mi por kontribuí pa nos por tin un sosiedat atrobe ku ta mas saludabel. Nos tin ya un par di sekondo pa siere, Ramon, pa bo siere. Mi ke bisa pueblo di Aruba, meskos ku Jaime a kaba di bisa, mi tambe a pensa asina, i mi ta pensa algu mas, mi ta bisa wak, Na mundu ora aki, na hopi pais, nan a duna e vakuna. Nan a tuma e vakuna. Na e gran mayoria di e pais, bo ta tende ku e vakuna ta bon. I no loke nos ta tende manera bo ta referí den fake news ku bo sa ku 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 un hende ta kuminsá ta bati ku ku e kènsa ei, no? Ke men mi ta bisa. Si nan mester yama mi komo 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 hende di sesenta aña bai ariba, tin 78, ku mi ta 70 plusser, kasi 80 plusser awor aki, ami lo bai tum'é tambe, mi lo bai tum'é i ya, ta dos kos tin, òf e ta bai bon òf mi por haña un efekto sekundario. Pero mi ta kere, manera bo ta bisa tambe Jaime, e komunitarismo ta importante. Si nos tur Tuma e vakuna, mi ta kere ku e kontagio ta baha. Korekto. Anto, ban hasi e. Wel, danki Jaime, komo tambe Ramon, danki pa boso por a partisipá den e promé programa di El Caso. Na tur esnan na kas, nos ta spera di por a informá bo, gradisiendo bo i invitando bo pa otro tema otro siman i gradisiendo pues ku nos por a kompartí ku bosnan. Danki pa mira i danki pa skucha. Den un otro oportunidad, cu Dios kier.